que l'Esprit de Dieu va nous conduire cette année. As the Spirit of God will conduct us through this year. Et dimanche, nous avons essayé d'expliciter la pensée de triomphe. On Sunday, we attempted to express the thoughts of triumph, and this year, comme notre bien-aimé Lucien a dit en ce as lieu, our beloved Lucian said here, nous posons des bases we are placing the qui vont nous foundation permettre à très bien décoller that will permit us to take off et well atterrir le 31 décembre 2024 avec succès. and land the end of this year with success. Cette matinée, j'ai un sujet que j'ai intitulé This morning I have a topic title. C'est ma nature. It is my nature. Alléluia. Amen. C'est ma nature. It's my nature. Je suis dans le livre de 2 Corinthiens, I'm in the book of 2 Corinthians, chapitre 4, chapter 4, le verset 2. verse 2. 2 Corinthiens, 2 Corinthians, chapitre 4, chapter 4, le verset 2. verse 2. Est-ce que je peux lire pour nous? Can I read for us? Ou nous pouvons lire tous ensemble? We can read it all together. Église, nous pouvons lire ensemble. Church can read 2 together. Corinthiens, chapitre 4, 2 Corinthians 4, le verset 2. verse 2. Une des trois camarades, nous rejetons les choses honteuses qui se font en secret. Nous n'avons point une conduite astucieuse et nous n'altérons point la parole de Dieu. Mais en publiant la vérité, nous nous recommandons à toute conscience d'homme devant Dieu. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Avant de prêcher, Before preaching, j'aimerais que nous puissions noter ces 6 choses importantes. I'd like for us to note these 6 important things. Ces 6 choses importantes. These 6 important things. Écoutez-moi bien, Église. Listen to me well, church. La première des choses, First thing, ceux qui cherchent Dieu those who seek God n'ont pas de mal à voir Dieu. have no wrong to see God. Ceux qui cherchent Dieu Those who seek God n'ont pas de mal à voir Dieu. don't have any wrong to see God. C'est-à-dire, Meaning, ceux qui cherchent Dieu, those who seek God, ils verront Dieu they shall see God se manifester dans leur vie. manifesting in their Je lives. crois que quelqu'un le I dit. want someone to say amen. Si tu vas chercher Dieu cette If you're année, going to seek God this year, tu n'auras pas de difficulté à voir you Dieu. won't have a difficulty to see God. Tu verras Dieu dans ta santé. You will see God in your health. Tu verras Dieu dans ton You travail. see God in your work. Tu Amen. verras Dieu dans tes You see enfants. God in your children. Mais tu te fais la solo I don't banana. know who I'm speaking to. La deuxième chose à noter, Second thing to note, si ta priorité est Dieu, if your priority is God, tes possibilités sont grandes. your possibilities are great. Amen. Personne ne m'a entendu. No one heard me. J'ai dit, I si say, ta priorité est if your Dieu, priority is God, tes possibilités sont your grandes. possibilities are great. Dieu ne peut jamais être ta priorité God can never be your priority et que tu manques de and that you possibilités. lack possibilities. La troisième des choses à noter, Third thing to note, la façon dont tu vois Dieu the manner in which you see God et la façon dont tu verras Dieu. is the manner in which you shall see God. Wow. La façon dont tu vois Dieu The manner in which you see God et la façon dont tu verras is Dieu. the manner in which you will see God. Ndenge ozomona na Nzambe mbula The oyo, way you're seeing God this year eza ndenge okomona is the Nzambe way you mbula will oyo. see God this year. Eza mnazokanga? Is someone hearing me? Ndenge ozomona na Nzambe mbula The way oyo, you're expecting on God eza this ndenge year okomona is Nzambe the way mbula you will oyo. see God this year. Soki ozomona Nzambe na oyo ya bilemba, If you're seeing a tired God, okomona mpe Nzambe ya you bilemba. as well experience a Mais tired soki God. ozomona Nzambe ya But if you're possibilité, expecting a God of possibilities, you'll experience a God of possibilities. Amen. la quatrième des choses à noter, Fourth thing to note, la dépendance à Dieu the dependency on God est la clé de l'addition dans la vie. is the key of addition in life. In English, I say addiction to God. An addiction to God. Yes, make addiction. Okay. Alléluia. Amen. La dépendance à Dieu The addiction to God est la clé de l'addition dans la vie. is the key of addition in life. Tu ne peux pas dépendre à You Dieu cannot be addicted to God et que rien ne soit additionné dans ta and vie. nothing be added onto your life. Cette année, This year, Dieu va additionner les choses God dans will ta vie. make additional things in your life. I said God will additionalize things in your life. La cinquième chose à noter, Fifth thing to note, si Dieu est devant toi, if God is before you, les biens, the means, the good, the good,
doit être à la fois derrière et autour de toi. At times behind or around you. Je dis, si Dieu est devant toi, I say if God is behind you, le bien doit être à la fois derrière et autour the de good toi. should be either behind or around you. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Si Dieu est devant toi, If God is before you, demande à ton voisin ask qui your est devant neighbor, toi. who is ahead of you? Si Dieu est devant toi, God is ahead of you. les biens The mean, the doivent être good à la fois should be at times derrière behind et autour de toi. and around you. Alléluia. Amen. Both behind and around. Should be both behind and around instead. Les biens The good doivent être should be derrière behind, et autour de toi. both behind and around you. La sixième des choses à noter, The sixth thing to note, la place que vous donnez Dieu the place that you give God, détermine la place que vous trouvez dans la vie. it will determine the place you find in life. La place que vous donnez Dieu The place that you give God détermine la place que vous vous trouverez dans la vie. determines the place you'll find yourself in life. Et si vous faites ensemble, The place you're giving to God, yango ndeko détermine et si quand ça va vous faire that will determine the place God will make you sit in life. Has someone heard et that? si vous faites The ensemble, place you're giving to God yango ndeko détermine et si quand ça va vous faire ça is what will determine the position God will give you in life. If you give God the back place, God is what will give you a back place. Ce sont des choses à noter These are things to note pour que nous marchions dans la vie. so we can walk. Alors, Église, So church, cette matinée, this morning, pourquoi c'est ma nature